sábado 8 de febrero. Oye, cumbia. Esto se llama la cumbia con ritmo y sabor. Se presenta Coliseo Night Club. Ven a celebrar el segundo aniversario de Sensación Metálica de New York. Producciones de King Entertainment de Miguel Sánchez. Presenta el más sabroso, el increíble sonido samurai. El más sabroso sonido. El más sabroso Miguel Martínez y el sonido Samurai. Este sábado 8 de febrero en su gran gira por la Unión Americana. El más sabroso, sí, Miguel Martínez y el increíble sonido Samurai.